danki na Minister Navarro y Minister Palm pa ta kinanan awe. Tambe un bon bini na tur nos trahadornan, prensa, medionan di prensa. Danki pa ta presente pa un acto simbolico di entrega di algun bicycle cu nos ke haci na Cuerpo Policial. Mi ker a pasa palabra mesora pa Minister Palm pa dirigi algun palabra, despues na Minister Navarro tambe pa dirigi algun palabra na ustedes. Danki Hugo. Feliz tardi presente, miembronan di prensa. Manera Hugo a bisa, ta un acto simbolico. Politur pa nos ta hopi importante, considerando turismo ta e sector mas importante pa nos economia. Nos ta purba haci tur locual ta nos alcance pa nos por sòru pa e seguridad di nos bishitantenan riba nos dushi isla. Mi ta kere Politur poco poco ta bay coyendo forma. Mi kere p'esey CTB tambe a bini cu e iniciativa aki pa yuda den caso aki cu cuater bicycle pa nos bike team cu lo bay trafica den areanan di centro di ciudad un di otro banda. Foral ora nos tin nos bishitantenan di barku krusero bishitá nos isla. E ta algu ku nos ta bini ta hasi for di CTB pero tambe for di diferente instanshanan, kompanianan di gobièrnu. Nos a haña algun Segway di parti di Airport Holding ku ta koriendo awor aki na Boulevard Mambo. Akinan nos a haña kuater bicycle di parti di CTB mes pa e bike team di polis. I mi ta kere den e próksimo lunanan ku ta bini nos lo sigui wak kon nos ta sigui reforsá Politur ku mas material. Naturalmente nos ta bai konta tambe ku sektor privá lo sigui kontribuí ku materialnan pa Politur por funshoná mas mihó i sòru pa e tantu e seguridat di nos bishitantenan. Kere yama un danki p'esei na CTB pa e akto aki, pa e kuater baiskelnan i Minister Navarro. Bo tin cuater bicycle aki nan pa bo bike team den Punda. Bo por subi riba nan. Si, bo tin cuater bicycle. Un pabia un danki na CTB. Y pa medio di esaki ta haci. Kier a pasa palabra ori pa bo Minister Navarro pa wak bo ta subi riba bicycle awe tardi nos ta cuminsa cruise. Dos minutes. Bon tardi por tardi tur hende presente, miembronan di prensa, tur hende ku a bini pa mira loke awe ta bay tuma luga. Nan mi kuminsá ku gradisí CTDD. Masha danki pa e opsekio aki di e kuater reisnan aki pa e bai team di Punda. I naturalmente nos ta mira awor aki kon nan ta scoge drenta di e bicyclenan ku nan tin kaba, pero awor aki nan hay un par di bicycle professional. Bicyclenan por kore masha duro mes ta di ladronnan. Asina aki ku nos di Ministerio di Hustisia en estrecho koperashon ku Ministerio di Asuntonan Ekonómiko nos awor aki konhuntamente ta trahando Riba un sistema y un modelo con mihó manera ta proteha tanto nos habitantenan como e turistanan cu ta bishita nos isla. Den e cuadro ey nos sa caba cu tin un bike team, bike team cu ta trahando tremendo trabou tanto na Punda como otro banda. Den e kòmbersashonnan ku mi tin regular ku komersiantenan di Punda i tambe ku organisashonnan di komersiantenan Kòrsou, un di e puntonan ku a resaltá semper ta ku nan ta sumamente kontentu ku e manera ku e Bike Team ta operá. I ta p'esei mi ke ripiti pa duna un aplouso pa nos Bike Team ku ta pará akinan, hendenan sumamente dediká i ku a sòru pa trese trankilidat bèk den Punda i otro banda. Den koperashon ku Ministerio di Ekonómiko tambe nos a lanta Politur. Politur no ta nada riba su mes. Politur ta un parti di kuerpo polisial. Nan naturalmente mester traha huntu ku tur e otro polis den kuerpo polisial i e estrecho koperashon tambe ku e bai tin ku ta trahando den sentro di siudat. I ta den e kuadro ei. Nos ta kere ku e sinergia ku ta bini dor di e trahamentu huntu aki, nos por yega asina leu. ku nos ta duna e seguridat na esnan ku ta bishitá nos, pero nos ta duna seguridat tambe na tur esnan ku ta bishitá Punda i otro banda i na nos habitantenan lokal mes. Nos ta yegando awor aki den e temporada di cruise turismo. Mira hopi cruise ship ta bin para aki na Kòrsou. Mira nos por mira ku tin hopi turista ta anda rònt for di otro banda. Nos ta bai ripará tambe ku hopi hendenan lokal ku ta yendo tambe den direkshon di dianan di fiesta ku lo bishitá Ponte ku otro banda. I ta p'esei mi ta sumamente satisfecho i kontentu ku e opsekio ku nos a haña aki di CGB. Mi ta spera ku otro instanshanan den sektor privá, pasobra CGB ta bisa het armslength di gobièrnu. E kompanianan di gobièrnu tambe ta het armslength di gobièrnu, pero lo tin hopi kompania den sektor privá ku tambe por duna nan aporte. I mi tin di bisa ku tin diferente di nan ku a kuminsá duna nan aporte kaba tambe. Manera ta kustumber na Kòrsou, nos mester mira un kos kuminsá kana promé ku nos bula den. Awor ku kos ta kanando, bo ta ripará ku esnan ku tabata hopi sképtiko para mira kon kos ta bai kana, Awor ku nan ta mira e kos ta kanda, tur ta bèl i nan ke duna nan kontribushon, loke nan ta sumamente gradesido i kontentu p'e. Mi kier a pidi e polis di bai tim pa trata e paisanan aki bon. Mi sa kos nan tradishonal nos nan tin e kaba bon, sa ki nan ta nobo after nan tin algu pa hinka kos atras ei. Nan di no ta ko'i bebe si. No alcohol, bo por dal un limonada, un pila pan, pero y e arma extra cu bo tin tambe bo ta sende. Pero nos awor aki ta trahando hopi duro pa nos yega na e materialnan cu nos polisnan mester pa protege e pueblo aki. Y bo ta duro mira cu e auto polisnan a yega, pero tin mucho mas na caminda ainda. Dikon? Pasobra merikanonan semper ta bisa bo, Give me the tool and I'll do the job. Awèl, mi ta sòru pa tur e polisnan haña e tool, anto e ora mi ta spera tambe, i no spera so, mi ta eksigí tambe pa sa ta do the job. Masha danki pa tur polis ta di Bremen. Felis wikènt pa Bremen tambe. Nos kier a duna un danki speshal na Vista Bike tambe pa a duna nos un prijs speshal riba e baiskelnan i tambe a sòru pa Ekipá nan ku tur e tipo di kosnan speshal, nòmber di polis riba nan, kèrsnan di hasta alarma, ronda tambe si nan keda, etsetera, lus, tur eseinan. I tambe nos kier a gradisí señor Fernando da Costa Gomez tambe ku a duna nos e laga nos hasi uso di e spasio aki ku ta su tereno. Danki pa esei tambe. I nos tambe pasa over e ora riba e entrega di e baisplan mes. Mi kier pidi un par di e polisnan di.